Sõjajärgne keelekorraldus, head kuulajad, hõlmab minu ettekandes Nõukogude Eesti keelekorraldust. Nagu me just äsja kuulsime, jõudis kirjakeele korraldamine enne sõda sellisesse seisu, et sellega tegelesid enam vähem juba kõik juhtivad kirjakeele probleemidega tegelevad keeleteadlased. Aavik, Veski, Muuk, Saareste, Tauli, Mägiste. Ja see kõik toimus Eesti Kirjanduse Seltsi keeletoimkonna raames. Nad esindasid keelekorralduses eri suundumusi ja nende arutelude tulemusena stabiliseerus 30. aastate teisel poolel Eesti normitud kirjakeel, mis fikseeriti õigekeelsust sõnaraamatutes ja grammatikates ning õpetati koolides. Sõja järel oli neist Eestisse jäänud vaid Johannes Valdemar Veski, kes oli normimisel alati pooldanud suhteliselt jäika süsteemi. Eesti Kirjanduse Selts oli likvideeritud ja välismaale emigreerunud keeleteadlaste seisukohad loeti kodanliku korra aegseteks traditsioonideks. Johannes Valdemar Veski koos Arnold Kasega hakkasid ülikooli teadusliku uurimistööna koostama uut õigekeelsussõnaraamatut. Paari aasta pärast loodi Keele- ja Kirjanduse Instituut, mille keelesektoreid pandi ülikooli töö kõrval juhtima ikka need samad Veski ja Kask, sest kõik tulevased keeleteadlased alles õppisid ülikoolis. Suure õigekeelsussõnaraamatu koostamine määrati instituudi sõnaraamatute sektori üheks ülesandeks. Käsikirja pikkadel aruteludel instituudi teaduslikus nõukogus ja teaduste akadeemia presiidiumis selgus, et uues riigis ei ole sõnaraamatu koostamine üksnes keeleline, vaid eeskätt ideoloogiline küsimus. Selle üle, missugused sõnad võivad, peavad või ei tohi sõnaraamatutes esineda, ei saanud otsustada üksnes keeleteadlased. Ja nii sellest sõnaraamatust ilmus 4 aasta jooksul 2 vihikut ja töö jäi pooleli K-tähe juurde. Suure asemel otsustati koostada hoopis väike õigekeelsussõnaraamat, mis ilmus 1953. Keeleküsimusi lähendati sõjajärgsel perioodil Keele- ja Kirjanduse Instituudi sõnaraamatute sektoris ja riikliku kirjastuse keeletoimkonnas. Keelekorraldust juhtisid koos Veskiga siis Arnold Kask, ta juba nimetatud, aga ka Ernst Nurm ja Elmar Elisto, kelle teadmised üldkeeleteadusest ja keelekorraldusteooriast olid napid. Ideaaliks seati rahvakeelsus ja range normimine. Ka ajastu ühiskondlik atmosfäär toetas kitsarinnalist lihtsustamist ja ühtlustamist. Enamik keeleuuenduse poolt keelte toodust kuulutati rahvakeelest hälbivaks keeleliseks esteeditsemiseks, eesmärgiks seati traditsioonidest kinnipidamine. Põhiline argument oli rahvakeelsus. Aga missugused vormid on rahvakeelsemad kui teised, selles oli raske kokkuleppele jõuda. Näiteks väikese õigekeelsussõnaraamatu käsikirja arutelul väidab kirjastuse vanemtoimetaja Elmar Elisto. Väike õigekeelsuse sõnaraamat ei ilmu ainult teaduste akadeemia, vaid ka kirjastuse väljaandena. Kirjastus aga ei saa ühineda kõigi võssi seisukohtadega. Ja toob näiteid käsikirjas esitatu kohta, millega tema isiklikult nõus ei ole.
Ja nii viisi siis sellel Keele ja Kirjanduse Instituudi teadusliku nõukogu ja kirjastuse esindajate ühiskoosolekul hääletatakse ükshaaval läbi kõik vaidlusalused küsimused. Ilmuvas sõnaraamatus on siis lõpuks loobutud enamikust paralleelvormidest, piiratud lühikese ülivõrde, i-mitmuse ja lühikese sisseütleva kasutamist, vähendatud liitsõnade nimetavalist liitumist, loobutud mitmetest nii öelda keele uuenduse pärandina käsikirja jäänud sõnadest ja vormidest. Sisuliselt on muidugi tegemist kirjakeele vaesustamisega. Esimesed pärast sõda koostatud normingute kogumid, see sama väike õigekeelsuse sõnaraamat ja ka veel 1960. aastal ilmunud õigekeelsuse sõnaraamat, olid rangete normidega ega arvestanud kuigi palju tegelikku keelekasutust ega keele muutumist. Ja ega neid andmeid ei olnudki kuskilt võtta. Palju vaidlusi peeti 50. aastatel ka vene ja võõrnimede kirjutamise reeglite kohta eesti keeles ja eesti pärisnimede kirjutamise kohta vene keeles. Keeleteaduslikud otsused olid kohustuslikud. Pärast sõda kasvas Nõukogude Eestis vajadus korrektorite keeletoimetajate järele. Alates riigipöördest olid kogu perioodika ja muud tarbetekstid nii sisult kui ka vormilt vene mõjulised. Suure osa tarbetekstidest moodustasid tõlked vene keelest ja sama stiili jäljendavad tekstid. Tekste koostavad ametnikud, kaasa arvatud ajakirjanikud, olid ametisse määratud ideoloogiliste mõõdikute järgi, nende haridus ja eesti keele oskus oli sageli puudulik. Ja nii vastutasidki keele tekstide õigekeelsuse eest keeletoimetajad korrektorid. Riiklikes asutustes, mis kujutasid endast tegelikult üleliiduliste asutuste filiaale või allasutusi, olid ametis nii nimetatud tõlktoimetajad, kelle ülesandeks oli vahendada venekeelseid ametlikke või propagandamaterjale eesti keelde. Ka toimetustes ja kirjastuses olid ametis palgalised korrektorid, kes hoolitsesid, et ilmunud tekstid vastaksid kirjakeele normidele ja neis ei oleks keelevigu. Üleredigeerimisele allusid ka ilukirjanduse uustrükid. Heli Laanekask on oma diplomitöös võrrelnud Eduard Vilde romaani Raudsed käed 1941. aastal ja 51. aastal ilmunud uustrükke 28. aasta kogutud teoste tekstiga, mis oli viimane autori enda aksepteeritud väljaanne. 41. aasta uustrükki parandused on teinud kirjastuse korrektor Leida Raudsepp, 51. aasta parandused Elmar Elistu. 41. aasta tekstis on ortograafia ja interpunktsioon kohandatud rangelt vastavaks kehtivatele normidele. Noh, ta infinitiiviline kaudne kõneviis on igal pool asendatud vattunnuselisega, liited ja liitumisviisid viidud vastavusse tolleaegsete normidega. Samuti sõnade tähenduspiirid, noh, kõik need oma enda järgi järele ta ja see. Nii et 41. aasta Raudsed käed vastab rangelt õssi ja normigrammatika nõuetele, aga Laanekase hinnangul need õigekeelsuslikest kaalutustest lähtunud korrektiivid nivelleerivad autori sõnastustiili ja autorile või ajastule omaseid keelelisi erijooni, mistõttu ta peab neid tekstimoonustusteks. Elmar Elisto ei ole 51. aasta trükki ettevalmistamisel võtnud aluseks mitte 28. aasta väljaannet, vaid 41. aasta väljaande,
siis juba redigeeritud väljaande ja on oma sõnade järgi likvideerinud tekstist keeleuuenduslikud vassingud varakate klasside desorganiseeriva ja risustava mõju keelele ning tarbetute võõrsõnadega peenutsemise. Ning Laanega see hinnakul toonud sellise lähenemisega Vilde teksti täiendavaid teksti moonutusi. Õigekeelsus sõnaraamat oli tollal igal juhul suurem autoriteet kui autor ja normid olid fikseeritud tunduvalt rangematena kui tänapäeval. Keelekultuurile ja stiilile hakati tõsisemat tähelepanu pöörama pärast Stalini surma, kui olud läksid veidi vabamaks. 58. aastal loodi ajakirjanike liidu juurde keele- ja tõlkesektsioon. Esimeheks Eesti Telegraafi agentuuri tõlktoimetaja Henno Meriste ja aseesimeheks ajalehe edasi keeletoimetaja Helju Väls. Keele- ja tõlkesektsioonis hakati rääkima keelekultuurist ja laiemalt kui ainult õigekirjavigadest. Vene keele halvast mõjust ei sobinud avalikult rääkida, nii siis võeti kriitika objektiks kantseliit, stampväljendid ja parasiitkeelendid. Keele- ja tõlkesektsiooni tegevus oli tihe, vilgas ja viljakas üle 20 aasta. Sellest kujunes kiiresti ainulaadne keeleklubi või keelehooldustöökoda, nagu nad ise ütlesid. Neil kujunes välja oma tööstiil ja kindel huviliste ja kaasalööjate ring. Ühisel jõul ja nõul tehti ära väga palju aktuaalsete keeleküsimuste sõelumisel ja selgitamisel, uute ning ajakohasemate keelendite evitamisel, ajakirjandus- ja kultuuri- ja kirjastustöötajate keelevaistu teritamisel ning keelepädevuse suurendamisel. Protokollide järgi on näha, et peaaegu igal koosolekul tegi keegi ettekande mõne konkreetse ajalehe ajakirja keelekasutusest või oli kavas keeletoimetajate igapäevatöös esile kerkinud keele- ja tõlkealaste päevaküsimuste arutelu. Avalik tarbekeel oli seega pideva vaatluse all. See oli korrektorite ja keeletoimetajate erialane keelekool, mille eesmärk ja saavutus oli varasemate aastate puise ja õõnsa sõnastuse ületamine. 1968. aastal kaitses Mare Lõokene Tartu Ülikoolis diplomitöö, kus analüüsis süstemaatiliselt keele- ja tõlkesektsiooni esimese 10 aasta soovitusi ja arutelusid. 71. aastal ilmus see ülevaade ka ülikooli eesti keele kateedri väljaandena pealkirjaga ajakirjanduskeel. Keele- ja tõlkesektsiooni hilisema tööperioodi kohta selline koondülevaade kahjuks puudub. Arutletavad küsimused ei jäänud aga üksnes koosolekuruumi, vaid 60. ja 70. aastatel arutati keelehoolde küsimusi aktiivselt ka avalikkuses. Sellal hakatigi teadlikult vahet tegema keelekorraldusel ja keelehooldel. Keelekorraldus on siis keeleteaduse haru, mis tegeleb kirjakeele teadliku arendamisega ja normimisega, aga keelehoole on siis keelekasutuse parandamine ja heakeelsuse eest hoolitsemine, seega keeletoimetajate igapäevatöö. Keeletoimetajad hakkasid esinema avalikkuses. Avaldasid artikleid ja sõnavõtte keeles ja kirjanduses, mis samuti hakkas ilmuma 1958. aastal.
aga ka Sirbis, Edasis, mis oli Postimehe tollane nimi, Nõukogude õpetajas ja teistes ajalehtedes. Sirbi keele veerud ilmusid Enno Meriste toimetamisel iga nädal ja materjalist puudust ei olnud. Nii said aktiivsemad tarbetekstide toimetajad nimepidi tuntuks ja keelehoolde autoriteetideks. Enno Meriste, Uno Liivaku, Helju Vals, Ester Kindlam, Henn Saari ja teised. Varsti hakkas kirjastus Valgus välja andma keelehoolde raamatuid, millest osa olid artikli kogumikud, osa aga pigem nagu tarbekeele õpikud. Tänasest keelehoolde raamatute sarjast keelenõuanne soovitab, erinesid nad selle poolest, et neid ei koostanud keelekorraldajad, vaid keelehooldajad. Esimene oli tarbetekstide tõlkija Uno Liivaku, kuidas öelda teisiti, valimiks stamp ja parasiitkeelendeid, see ilmus 69. aastal. Mõni aasta hiljem sama autori Kust king keelt pigistab, kus on samuti rohkesti teksti näiteid koos parandusettepanekutega. Rohkete teksti näidetega on Uno Liivaku ja Enno Meriste koostöö, kuidas seda tõlkida. Veel ilmusid Ester Kindlami Meie igapäevane keel, Enno Meriste Sõnamerel seilates ja kaks väljaannet Henn Saari raadio keelesaadetel põhinevaid tekste pealkirjal Keele hääling. Ajakirja Keel ja kirjandus keeleosakonna toimetaja Henn Saari pidas tollal keelekultuuri alast igakuist raadiosaadet 30 aastat. 69. kuni 99. aastani, kus arutati peamiselt ajakohaseid keeleküsimusi. Ideoloogilise kontrolli leevenemisega professionaliseerus 60. aastatel ka keelekorraldajate tegevus. 1960. aastal ilmunud õigekeelsuse sõnaraamatu ümber oli alanud äge mõttevahetus. Rahulolematus subjektiivsete isiklikest meeldumustest lähtuvate otsustega ja keeleuurijate omavahelised keelelised vastuolud viisid Vabariikliku õigekeelsuskomisjoni moodustamiseni 1960. aastal. Kuni nõukogude aja lõpuni olemas olnud õigekeelsuskomisjonil oli kolm koosseisu ja kolm eristuvat tegevusperioodi. Komisjoni esimene koosseis ei olnud õnnestunud ja see ei jätnud oma paari tegevusaasta jooksul olulisi jälgi eesti kirjakeele arengusse. Samal ajal kerkis esile nooremate teaduslikult haritud teooriat ja üldkeeleteadust tundvate keelekorraldajate põlvkond. Nemad võtsid lähtekohaks, et kellelgi pole õigust määrata teise inimese keelekasutust. Asjatundjad võivadki vaid soovitada, reklaamida, kaitsta, õpetada keelekorralduse aspektist soovitavat keelekasutust. Selle keelekorraldajate põlvkonna tuntuimad esindajad olid Rein Kull ja Tiiu Erelt, kelle juhtimisel koostati uus 1976. aastal ilmunud õigekeelsussõnaraamat. Sõnaraamatu tegijate abiks moodustati 72. aastal Vabariikliku õigekeelsuskomisjoni uus koosseis. Selle tegevus kujunes esimesest tunduvalt sisukamaks ning pikemaks ja ütlasemaks. Uue Võki teadussekretärina tegutsenud ja komisjonile kõik normimuutmisettepanekud ettevalmistanud Tiiu Erelt on oma 2002. aastal ilmunud keelekorraldusraamatus põhjalikult analüüsinud Võki kõigi
kolme koosseisu tegevust, otsuseid ja tulemusi. Hoolimata sisukast tööst vaatab Tiiu Erelt võki teisele perioodile tagasi teatava kibedusega. Otsuseni jõudmine oli alati pikk ja raske tee, sest üheste ja võimalikult igaveste keelenormide mentaliteediga keeleteadlaste põlvkond oli veel mõjuvõimas ja hoidis kinni olemasolevast, tõrjudes peaaegu iga muutusettepanekut. Nii tabas 1976. aasta õigekeelsust sõnaraamatut jälle kriitikalaine, mille all mõneti ebaõiglaselt kannatasid sõnaraamatu tegijad, mitte aga otsustavaid muutusi takistanud ja ettepanekuid vetostanud juhtivkeeleteadlased. 70. aastate lõpul olid keelekorraldusküsimused Eestis väga aktuaalsed. 79. aastal pandi kokku võki uus koosseis, kelle ülesandeks seati 76. aasta õigekeelsust sõnaraamatu järelkontroll. Keskseks probleemiks tõusis keelenormide õpetamine koolis ja eelkõige sel põhjusel oodati normide lihtsustamist. Seekord ei moodustatud keelekomisjoni ilma ettevalmistuseta. Aastapäevad töötas professor Huno Rätsepa juhtimisel keelekorralduse ja keeleõpetuse komisjon, mille ülesandeks oli selgitada välja keelenormide ja emakeeleõpetuse kitsaskohad. 79. aastal peeti suurt tähelepanu äratanud keelekorralduskonverents, ja seal esitatud ettepanekud said järgneva viie aasta jooksul Vabariikliku õigekeelsuskomisjonis töö aluseks. 80. aastad tähistavad olulist pööret eesti keelekorraldustöös. Vormimuutus otsustele eelnesid keelekasutuse uuringud, mida tehti Tallinna Pedagoogilises Instituudis Mati Hindi juhtimisel ja Tartu Ülikoolis Jaak Peepo juhtimisel. Uuriti, kuidas eri vanuses eestlased Eesti eri piirkondades tegelikult käänavad ja pööravad teatud sõnatüüppe. Uurimused kinnitasid arvamust, et keelekasutus on aastakümnete jooksul palju muutunud. Õigekeelsuskomisjon lähendaski paljusid norme tegelikule keelekasutusele ja aktsepteeris tüübi nihked mitmes sõnarühmas. Lisaks morfoloogia normidele tegeles võki kolmas koosseis ka sõnade kokku- ja lahkukirjutamise, lühendite õigekeelsuse ja võõrkohanimede kirjutamise probleemidega. Komisjon tegutses aktiivselt ja tulemuslikult ligi viis aastat, aga keelekorpuse veel ei olnud. Reeglite muutmiseks vajalike eeluurimuste kavandamine ja läbiviimine oma põhitöö kõrvalt otsustus üle jõu käivaks ja Eesti morfoloogia normide liberaliseerimine jäi pooleli. Võki kolmanda koosseisu aktiivne tegutsemisaeg sai otsa 1983, kui kõik 79. aasta nõupidamise otsused said ellu viidud, materjal läbi vaadatud ja keelekorraldusotsused tehtud. Otsused ja nende kommentaarid avaldati ajakirjas Keel ja kirjandus ja eraldi raamatuna Kirjakeele teataja 1979-1983. Aga järgmine õss ja õigekeelsuskomisjoni järglased jäävad juba taastatud Eesti Vabariigi aega ega kuulu minu tänase ettekande teemasse. Aitäh! Suur tänu selle sisuka ettekande eest, mis oli ka oma pikkuselt sekundi pealt välja pöödetud. Ja näitab ka midagi eesti keelega tegelejate traditsioonide püsivusest, soliidsusest, akadeemilisusest.
Elukogemus. Ja elukogemus sinna juurde. Aga nii, sellega ma nüüd üritasin natuke ka küsimustele kindlasti, et neid võiks olla. Kuna seda aega me mitmed juba natuke, mina üliõpilasena mäletan vähemalt. Palun. Mul selline küsimus, et kui kakskeelsetes sõnaraamatutes toimusid sõjajärel sõnavaras väga suured muutused, siis kas sa oskad öelda, kui suured sõnavara muutused, kui palju sõnu välja jäeti nendest, mis enne sõda olid, kui palju juurde tuli ja mis laadi sõnad olid, kui suured muutused olid keelekorralduslikes sõnaraamatutes. Ma toon lihtsalt näiteks, et näiteks inglis-eesti sõnaraamatus, Silveti sõnaraamatust oli välja võetud circa 20% sõnavarast, mis ei sobinud nõukogude keelekorraldusega. Ega seda muidugi täpselt välja arvutatud ei ole, aga noh, nad jäid enamasti just nimelt pooleli võeti, eks ole üks osa midagi korraga, aga umbes seda sama ta oli. Võeti välja igasugused nende inimestega kuidagi moodi seotud sõnad, kes läksid ära, kes ei olnud enam Eestis, kes olid emigrandid. Pandi juurde tohutult palju nõukogude sõnu. Nõukogude sõnad tõid juurde tohutult palju võõrsõnu ja igasugused. Ja see vaidlus kogu aeg käis üks saaval üksikude sõnadega, kui palju peab ühes õigekeelsus sõnaraamatus olema neid nõukogude sõnu. No see käib tegelikult siia maale natuke teisest valdkonnast, et kui palju termineid peab olema ühes üldkeele õigekeelsus sõnaraamatus. Ja nii neid kogu aeg, aga tollal ei olnud, ma ei tea, et keegi oleks neid täpsemalt kokku lugenud. Nii, palun. Jüri Valge, aitäh väga nauditava ettekande eest. Ma küsiksin päris ettekande alguses olnud mõne lause kohta, mis sa rääkisid 30. aastate teisest poolest ja taustast. Need keele mehed, kes keele korraldusega tegelesid, need loomulikult need olid, samuti nagu Eesti kirjanduse seltsil oli olemas keele toimkond. Nii, mind natukene ajendas küsima see, et sa ütlesid, et kõik see toimus selle Eesti kirjanduse seltsi keele toimkonna kaudu. Ja mõtlesin kolmele asjale. Esiteks, ka emakeele seltsil oli olemas keele toimkond, tõsi, natukene lühema, väga lühikest aega ja mingite teiste ülesannetega. Aga olulisem on see, et kõik need mehed, kes said loetud, kuulusid kas emakeele seltsi juhatusse või olid sellega tihedamalt seotud ja väljendasid keele toimkonnas loomulikult neid samu mõtteid, mida oli arutatud ka emakeele seltsi juhatuses. Ja kolmas asi, õige mitmed otsused ilmusid niimoodi, et nende alla oli kirjutatud, et see on tehtud koostöös kirjanduse seltsi keele toimkonna, emakeele seltsi juhatuse ja lisatud oli koguni Tartu Ülikooliga koostöös. Aitäh! Et kõik, kas sa oled nõus seda sõna natukene leevendama, muud ütlemist ei olnud. No jah, ma pidasin silmas seda, et see kirjanduse seltsi keele toimkond oli nii-öelda see ametlik, kuhu nad kõik kuulusid. Aga ega need inimesed, kes sellega tegelesid, need oma põhitöös, olid nad kas Tartu Ülikooli õppejõud või kuskil kirjastuse töötajad, nad lihtsalt kogunesid sinna kokku ja need otsused tehti enam. Aga ma olen muidugi nõus, et on kõik nagu praegugi on. Me esindame kõik ikkagi nii ülikoole, nii teaduste akadeemiad, nii keele- ja kirjanduse instituuti ja kogu aeg on meil ühed ja samad inimesed. Igal puhul on ühed ja samad inimesed. Nii et see on jah niisugune. Aga tema keele selts, mis õnneks ei püsima nõukogude ajal, võttis suuresti siiski selle rolliga üle. Kuigi noh, selle kõrval muidugi oli see vabariiklik õigekeelsuskomisjon õkk moodustatud ja aga siiski vist emakeele selts oli... Jaa, aga sellest tuleb järgmine ettekanne, sellepärast ma jätsin emakeele seltsi tegevuse, emakeele seltsi keeletoimkonna tegevuse kõrvale oma sellest, et see osaliselt kattusid sellepärast, et emakeele seltsi keeletoimkond loodi alguses juba nõukogude ajal. Jaa. Nii. Palun.
tahan öelda seda, et veebi kaudu küll küsimusi või kommentaare ei ole tulnud, aga on tulnud päris mitmed tänusõnad toreda ettekande eest, nii et aitäh! Aitäh!